Okej, tražili ste drugi dio, e pa dobit ćete drugi dio, bratine moje, čekaj, Šrne, smir se, polako, opet sam hiperaktivan, opet sam spreman za neki brutalan video, jeste li vi spremni, a? A, jeste li spremni, pa znam da jeste, znači, slušajte me ovako, sad ste da odradite 3 sekunde, znači, challenge, ko to, halo, znate vrlo dobro kakav je to challenge, a oni koji ne znaju, znači, imate, braćo moje, 3 sekunde, da lajkujete video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Naravno, ko to uspije u roku 3 sekunde, neka dole u komentarima napisati, piše hashtag jesam i onda šta, tako je bolan, pa tako je buraz moj. Postoji mogućnost da baš ti dobiješ srce na komentar, pa nikad se ne zna. Uglavnom, o čemu se radi, svi ste mi pisali, znači, na Instagramu i na YouTube, znači, ono, u komentarima i šta ti ja znam, kad smo već kod Instagrama, zaprate me svi, znači, objavio sam danas novu sliku, otiste, lajkujte tu sliku, imate dole link u deskripciji Instagrama. Znači, snimao sam onaj klip, imamo samo 5 sekundi, znači, da preživimo nemoguće stvari u Minecraftu, znači, koje nam se dešavaju, vidjeste sve za one koji ne znaju, razumiješ, a za vas koji znate, halo, ma znači, bit će prelud video, znači morate odgledati ovaj klip do kraja i da ja ne smaram ni sa ovo, znači da počnemo buraz moj, halo, imam znači samo 100 sekundi da se spremim, razumiješ, što se tiče nekih stvari, na primjer, treba mi malo irona, treba mi malo buraz moj, treba malo kamena i treba malo drveta, razumiješ, jer ono bez tih stvari se jednostavno ne može započeti video. Hoću bolan da kažem ovakav tip videa, mislim da se sve razumijemo, buraz moj, nego šta ima kod vas, kako ste vi, jeste im dobro, zna, halo, jeste dobro, bola, nemojte zajebavati, znači, ostanite kod kuće u ovim teškim situacijama, znači, morate ovo shvatiti veoma ozbiljno, bez zajebancit, kažem, buraz moj, znači, halo, vidi svinje, halo, brat moj, Jesse, kako se zoveš, pišite ime za ovu svinju dole u komentarima, kako se zove, ma ne znam, vidit ćemo, daće, halo, slušaj me, bona, daće te bratine ime, daće te životami, znači, pa ćemo izabrati u nekoj sljedećih epizoda ime za ovu svinju. Ako se slažete sa mnom, lajkujte video ukoliko još uvijek niste. Jel to materijeti još neko nije lupio subscribe? Šta čekaš, buraz moj? Šta čekaš, bolan? Halo, moraš to odmah da uradiš. Ja se ovdje zajebavam sa svinjom, izgubi bolan 20 sekundi. Jebote, fesi svinja, stanšone, smir se. E, hajmo ovako. Ajmo sad, buraz moj, znači, opala, prvu stvar koju pravimo jeste, naravno, bravo, pikeks. I onda ide lopata, logično. Znači, bez lopati, bez pikeksa ne možete živjeti u ovom Minecraftu, definitivno. Idemo sad odmah po kamen. Joj, pa sad će ovo početi, ja moram požurit. Ma ove sekunde leti, pa ja neću ništa uspjeti da napravim. Znači, kakav crni iron, kakve zajebancije, buraz moj. Ajde, joj, dobro, imam još ovdje 30 sekundi dok ne počne ovo. Već se neki zvukovi čuju, buraz moj. Valjda, nadam se da me neće, znači, ubiti ovo prvo sranje što će se desiti, razumiješ. Vidjet ćemo, možda nešto bude i dobro, jebi ga, buraz moj. E, ajmo sad ovako, napravio sam, znači, ovaj, čuj, napravio sam, nisam ništa napravio, nego sam uzeo kamena i napravio sam ovaj stone sword. E sad, ja mislim da sam najebao, znači, 3 sekunde, još gotovo, da vidimo šta će desiti, ja moram trčati, i jao, dobro je, jel dobro? Ne, zapalo je se, bježi Šone u pičku, izvinite bratne, dobro je, znači, ovaj prvi talas sam preživio, odlično, joj, vidi rupe, znači, tu tam, pa mogu, joj, pa taman da sam umro, znači, samo zemljom me prekriti, to viče sahranjen, šta ti je, pa vidite, jel tačno nisam normal, odvam svince, znači, ko je napisao ime za svinju, napisao je, razumiješ, znači, halo svince, daće tebi Šone ime u sljedeću epizodu. Ovdje hoću životam, sam da te ubijem. E, tako, treba mi hrani. Znači, i jao, vidi ovog majmuna. I jao, dvojica ih je. Dvojica bješane u pičku. Ma, jao, evo ovdje jabukice. To meni treba. To meni treba, znači, samo lagano. Sreća pa ovi ne napadaju. Troje ih. Vidi ovi, ma ja, pa, šta je ovo, bol? Jel ni... Koliko ih je ovdje? Ma troje, učin mi se i četvrti, ja rekao, šta je ovo? Znači, dobro je, kad držim distancu od njih, neće im ništa, razumiješ? Ali kad se približim, znači, napadaju, idemo ovamo negdje ili ovamo, ne znam. Ajmo ovamo, mislim da je ljepše, znači, buraz moj. Okej, vidli ste, znači, o čem se radi za vas koji ne znate, razumiješ, dešavaju se neke čudne stvari. Okej, da vidimo šta će sad desiti, nemoj, molim te, nešto loše. Jo, vidi ovog majmuna.
Pa šta će ovaj men, brat? Pa ne može ovaj mene ubalan. Pa gdješ ti na mene, jesi normalan ti? Pa jesi normalan ti, pa znaš ti? Joj budali, braćo moje, da vidimo ovamo, ima, evo ovci, evo, super, taman mi treba, taman mi treba, evo čuo sam ovdje još jednu, bravo, bravo, i onda mi treba još jedna ovca, tačnije treća, evo je, tu je, znači da se može krevet napravi buraz moj. Na, halo, ja mislim da kad prespa, vidi se lenceta, ja mislim da kad prespavam buraz moj, ovaj, da će smir stvar, razumiješ, i da mi se neće dešavati ovakva sranja, pogledajte ovu, znači, halo, hajde ti sad ovo preživi, znači, dobro, ovo su i dobre stvari koje im se trenutno dešavaju, ali posle buraz moj, halo, kad počne nestajat svijet, kad počne TNT padat s neba, kad počnu creeperi padat s neba, pa to će biti ludlo buraz moj. Joj, ovčica, šta je, dođi, to, a zašto ja njih ubijam, do duše i trebam hrani, pa zbog tog, logično, jao, vidi sela, joj, gdje ste, braćo seljaci, evo mene, znači, idem sa milijun problema, znači, ako se pitate o kakvim je problema riječe, pa sad ćete da vidite, braćo seljaci, daj nešto, jao, poginću, hoću, neću, ajde ovamo nekako na krov, čekaj, ajde na krov nekako, pa... I dobro je, živ sam, umro nisam, bravo, lajkujte video i gledajte ovaj video do kraja, znači, također, kogod šeruje ovaj video, znači, taguj me na Instagramu. Ja ću da ripostujem njegov story, a u ovoj kući nema ništa, okej, evo ovdje krava, jao, gdje ste braćo, sestre, krava je bolje rečeno, znači, gledaj ovo, buraz moj, od vam i ti, dođ vam, pa, joj, da li da mlijeka uzmim, znači, ako, joj, opet ovaj majmun, bježi, jao, troje ih opet, bježite u pičku svoju, da li ih mogu ubiti, ajde da probamo, ja mislim da mogu, okej, dođi vam, ajde vam ste umrit, šta je ovo buraz moj, jao, sad sam skeletoni ostaju. On će mene odrobijat, ubit će me, pola srca imam, ja se ovdje zajebavam. Jao, vidi Endermina, joj, pa još mi je i ovo trebalo, aj polako, noć inače, pa da, i ja bih sad trebao da prespavam. Dobro je u stvar, pa džaba sam ja poubio one ovce. Mislim, nisam džaba, razumiješ, trebam hrane, ali krevet je tu, bravo, da li se može zaspa? Ma to, hoće li sad nestati ova sranja i tu, da mi se dešava, aj molim te, ma. Nije se, joj, braćo moja, pa ništa nije prestalo, joj, pogledajte šta je Endermina, ne smije mi gledat u oči, znači, ako ih pogledam, najebuo sam samo tako. Nije mi jasno zašto ovoliko gladnim buraz moj, no, ovo nije humano koliko sam gladan, razumiješ, sreća, pa sam pronašao ovo selo, da mi nije ovog selinceta, pa ja ne znam šta bi, okej, nova nevolja stiže, ajde da vidimo šta će sad desiti, uzmi ovo, jao, gestovi. Gesto, jao, šta je ovo, svi me napadaju, odrobijat će me, gotov sam ja, sad ako ne poginem, neću nikad, okej, izvinite seljaci, izvinite braćo, znači nemojte svi ljudi što, vidi ovaj me ubi, pa ja pogide, po ovo je tačno bilo nemoguće da se preživi, pa aj što me napadaju ovi, već i oni skeletoni, pa i Enderman su tu, pa na sve te sitnice moram da pazim, pa ovo nije humano, čekaj što ne, gdje su moje stvari, dobro je? Dobro je tu stvari, ostale su. Okej, uzmi i ovo. Bravo, sam se nadam da me ovaj nije konj s konto. Vidiš ti ovu vatru, ne mogu da ugasim, čovječe. Ne znam šta da radim, nisam pametan, što ne, nis nikad ni bio. Jel tako? Nije tako, bao, šta ti je, čovječe? Oho, izgleda da su ovi sad smirli. Ili se meni čini, aj molim te, aj polako, znači, slušaj, hajde ti u nether, nemoj ti mene dirat, udiva, jao, ubi me jebo se, dobro je, nije, vidi ode seljacima kuća, ode seljacima selo u tri, pipi, ripi, materine, dođi, jao, dođi, odi. Dođi, pa ubit će tebe Šone, ne zvu se ja, šta je sad desilo? E, mislim da me ovdje od ovih budaletina niko ne vidi, braćo moja, sad ću, jao, nestalo mi, buraz moj drveta, čekaj, uzit ću ovog drveta, pa nisam ni ja budala, druže, zašto bi ja išao do šume, jezda mi je tu šuma, lakše mi ovako, razumiješ, uzeti kuću, razumiješ, ono, malo skrati, jao, blazeri, nova nevolja, novo sranje, braćo moja, vidiš šta je blizira, jo, gotovo je ovo, ende, pa, halo, pomaži ti u pičku svoje mat, pa nisi ti žaba tu, hajde, jo, zapališi ga, ubij govna, jo,
Vruće, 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 vruće. Vota, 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 dobro je, živ sam, umro, nisam, polako, polako, šone, polako, pičku, so, pipi, ripi, joj, joj, uđi tu, bravo, bravo, jesam ovdje siguran, mislim da jesam. Čekaj, bolan, treba mi još drveta, brat moj, treba mi još drveta, ajde, to, pa zašto, pa ja stepence uzmam, pa ja sam konj. Ne znam, bolan, šta se sa mnom dešava, kako nisam vidio da imam ovoliko drveta u inventoriju, pa stvarno nije jasno, e sad pravimo hranu sebe, razumiješ, joj, ima se šta, bitno je da se ima šta da jedi, jel tako je, znači, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, da vidimo kakva je sad situacija, dobro je. Stvari su se malo smirne, međutim, evo ga, novo sranje ide i došlo je, braćo moje, znači seljaci se zapalši, halo, smirte se, bala, neće ovo još dugo trajati, znači neće još dugo trajati i da, već je novo odbrojavanje počelo do novi nevolji. Vatra je stala, bratine, znači vatra je stala, međutim, novo sranje stiže i jao, sad su zombiji, halo. Halo, braćo, nemojte me vi dirat, majke vam, znači, puste me na miru. Aj, sreća, ovi nisu opasni, ali oni gestovi kad se spunali, oni skeletoni, to je već bio veliki problem. Okej, ovo je bilo lagano za preživ, znači, nije nikakav problem. Vidio ovdje još jedan konj. Halo, impe, buraz. Pa što si toliko smršao, bolan, vid ga, osušio se. Žao mi čovjeka, ali... Slušaj, ja tebe moram ubit, znači moram te uburaz, moj, nemoj se ljut. Okej, da vidimo sad. Hajde nešto dobro. Nemoj, molim te, neko veliko sranje. Opet ovi, ne! Ja stvarno ne znam šta se dešava danas ovim skeletonima, ali su uzvrtli, buraz moj, samo tako. Okej. Ja letim! Ne, blizu vodi. Dobro je, živ sam, odlično, ostan ti šone tu, znači ne mrdaj više i konju, jeste vidjeli sad koliko sam poletio, braćo moja, sreća bolam, pa nisam bio na nekoj planini ili nešto i nisam skakuto, pa zamisli šta bi se tek onda desilo, joj vidi ovamo nastavak selince, ajde vidimo ovamo što ima, znači ajde da vidimo ovamo što ima, pa kako će se popiti ja, pa nisam ja Spider-Man, ajde dobro, vola, navikao sam ja da idem nenormalnim ovim putevima, okej. Ovdje, ovo su dva salinceta, vidi ovo majke, šta, opet skeleton, ali sad su oni što gađaju, oni još luđi od oni, jao, bješone, bo oni izbili s mačevima, ovi sa strijelama, znači bježe odavde, ja i zaboravio čoveče, ba dva salinceta se sastavila, ja jest ono gotivno vid buraz moj, ma bježi šone što dalje od ovog salinceta, međutim dobio sam neki virus, jel ovo mene sunce ubijalo, ne znam šta se desi buraz moj, šta je ovo pizdu, jao, ovaj neki ludi ovaj neki bra, vidi on, halo vam, gdješ na mene, što je on volko brz burazmur, halo vas, mir se u pičku, koliko ga moram, ovaj ne umiri, aman, ovaj neće da umri, bježi, dođi, odi, joo, to je to, dobro je, nisam umro, ajmo svi dole, znači sad aplauz u komentarima pišite, aplauz zato što Sone nije poginuo, znači stvarno se ovo nije očekivalo, ali šta je tu je, sve u svemu, umro sam samo jednom, što je dobra stvar, i mislim da i neću više da umirim, znači mislim da i neću više da umirim, šta je ovo u pičku, man, šta je ovo, vidi zombija, vidi ovih malih zombija i ovi na ovoj kokošci, uzjahali je moj brat. Otišao sam ja pofino od onog sela buraz moj, znači pofino sam otišao, valjda, i jao, ne, pa što sam otišao, gledajte ovo braćo moja, odeš one buraz moj, ode, gdje ste seljaci, ne bojte se, evo Šone je opet tu, evo Šone stigo, ma jest životam, šta da se radi, jebi ga, uglavnom, bratine moje, ovdje ćemo da stanimo sa ovim videom, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki pozdrav Šoneta, vidimo se i čujemo uskoro, po!